Di berpikir bapakné. Apa pikir apa? Gancang gendingan kéto kanti nyelénéng berpikir aja. Apa? Adi dua celénéng pun gending. Ternyata bebengalsan. Aduh, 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 aduh. Cinta mati. Sing bisa goyang nang gedé. Adi kéné. Nah, pang kéto suba nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah. Nah, pang kéto suba apa buin lah rasane déwék dané sisa bajang, makini pada tangkil, makini pada ngayah, pang suba datang, suba ngayah, suba ngayah. Dedari Ken. Ken? Sulasih. Oh, iya, di suarga ada madan Dedari Ken Sulasih. Di suarga Dedari Ken Sulasih. Ada aja. Iya, lo. Dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ken. Ken bagian. Dia orang dedari. Sedap lah, pernah mau. Sing, jangan bagian, sing, jangan bagian, ini jual saja. Jangan, sing. Hei. Pokoknya tadi. Hei, hei, hei. Pang sing bocor ngaturang ayah, da di karpét kan ngoyong kadang kemu ngaturang ayah. Pang maciri déwék ngaturang. tur ngayah batis pang daki. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Apa nunas? Taler Ratu Jero Mangku, titiang nunas sampunang tegang. Ah, betul, betul. Santai kémanten titiang jelema niki nih. Cang harus matur té jeg nyi sesai ajak cang idup dani dini tunian mara cang di jaba makejang malaib. Adi malaib? Tang kejut nyingakin cang. Ulian iki. Makesiab. Oh. Sambil obat pikir. Né apa teka mai né? Jelema apa penyu? Tapi sing masalah. Harus sabar. Cang paling sabar dadi jelema kalau ada sangketa matakon cang sé panitia ring dija genah mapayas. Wah, mai-mai mesuang. Lén suba keletan. Apa barang liu makekeh, cang kal macelep né nawangi. Tapi berhasil masih cang macelep yén sing kéto sing boong cang atur ngayah. Yén neked cang dini jam 8 suba neked dini. Man ngayah ngadukin lawar, man. Ai, takon cang sé juru dapur, napi niki ulamané betimpal bu napi penyu. Yén sing inget-inget aja ngatur ngayah, tunian tukang dapur bekesangsot bawangné. Eh, kecuali. Yang berat cang sing nunas to. Adi sing nunas? Sepet atin cang. Pang sing sepet. Monto enak né kéné. Pang sing, pang sing cara sinogané jeruk makan jeruk. Ada unduk penyu ngamah penyu kéto penyu. Pang wang cang ya kan wénten ulam sané tios untuk kéto. Gerang cang icén. Ya so cang nunas gerang, boong cang telah genit. Tapi sing masalah cang bersyukur. Né aget suba duang tiban tengah sing taén ngebatang ibu. Mapan guminé apa madané corona. Benar. Duang tiban tengah cang pules kén cang jumah nyakan kapah. Eh, masa nyakan kapah? Peseng lah. Begitu lantasan cang maan order atur nikaina ngatur ngayah dini di Pura Sakti. Dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén, dengar. Uling dija kadén liang bayun cangé. Harus liang. Bok main sing pelih pada 3 minggu nikaina ngatur ngayah. Oh. Langsung cang kemu bapané ke warung nganggo baas kampil. Ya so cang nganggo baas bin cang berpikir. Apa mikir? Né payu acara apa, Bung? Yén di Bung lantasan apa anggon mayah baas sing bani jakan cang kilah kayang jani baas. Jaki, Bung, jaki. Ojan. Oh, kilah baas. Kilah baas. Tapi bedik-bedik lo nyakan. Sing nyakan. Meragang lo dong. Dong Déwa Ratu, ada mirungu ke kosong. Dunia bukan pidan hidup pelung. Kemu mai ngatur ngayah. Pipis liu man. Mewah aja nasi sai. Udah berat badan cang. Udah berat badan, berat. Gantung 100. 100. Kaplak ada corona duang tiban tengah nyakan sing taén yén sing pisaga magaénang sing amah. Asal ba pisaga magaén cek wai-wai cang ditu ngoyong. Pang man, lunas ajengan. Ngungkus lén mulih pang ada amah peteng né. Tuh, tuh, tuh. Lantasan kéto turun berat badan cang berpikir dija ngalih pipis. Yén bin berangen kéné bisa apa cang sing laku kéto kena. Lantasan kéto pidan dugas nu sukses hidup cang 100 berat badan cang. 100 berat badan. Lantasan kéto jani turun suba. Artiné makanan kurang. Oh. Kemewahan kurang. Benar. Jelas, Bu. Mungkin adané stres. Stres. Oh, turun berat badan. Oh. Ulian 100 kuda lagi. Satak ada ini. Eh, mana adané tuh? Mana nih? Jangan. Lantasan kéto makan kapah. Oh. Ada apa adané kebayangan kilah kamu nih. Yén alih beneh né, yén ba corona kéto ngelah tunangan lung terus berduaan jumah. Cang pragat kucit kena jajang moto jumah. Ada nak nganggur sing taén, ada jani madak pang ledang sesuunan dini. Lo kucit? Oh. Makanan kucit téh. Bareng jak cang pules. Tuh, tuh. Yén lo kang ada kucit do bareng di kandang yo. Adi itu. Nyanan pelih nyak lujuk kucit lo juk. Betaén kéto, betaén kéto. Oh, sing segan dong. Betaén kéto. Pas penyajian galung nih. Hah? Kucit lah jumah nak teka apa bangsung. Borang yang ngelah sing jadi jelek, Pak. Yang sing ngelah aja ibu apa celep mai gitu. Tapi sing masalah pengelantasan kéto, sing kéto jadi kan bagak longan bumi. Ya, aduh, astungkara, pangnya. Bajang suba mawayahan jani madak pang ledang sesuunan dini di Pura Sakti. Pangiciana raga segar. Sing. Mah? Pang icén cang nunas jodoh. Jati titiang dadi bajang jegmet ngaba kebajangan. Apa buin lantasan potongan cara cang sing kéto. Jani cang munafik sing ngaba kebajangan ya potongan cara cang pas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Mana maksudnya kéngkén? Jani mumpung dini di Pura Sakti ngatur ngayah jeg dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa to? Ajaan mulai pokok né kan kangguang. Barang kéné oyongan bangkuluk nyak lék-lék kéto. Sampai titiang patut niki majeng lanang-lanang. Sapasira kayun durusang ambil titiang. Adi bengong nak, apa masalahé, Pak? Yén besepet pamitang ragané budal mena. Eh, nawang ya. Mana nonton dong ujang oleh lo. Ya nanti benernya ya nak nonton tuh asal pada lucu pasti gedéné jeg bengong kéné. Apa ya pikir bapak né? Eh, Ratu. Mangkin numun ya dados uning sira wasané. Masaut Pak jelema matakon né. Sira wasané. Pedalem dekéné. Pedalem aja. Pasti awaké nglengkadang né pidan. Takon cang adané sira wasané Pak sing ngelah adan. Kondén ngelah adan suba lekad tapi tan masalah Pak. Minab titiang bapak jodoh titiang. Ya, semua niki majeng ring Ratu sesuai titiang. Adi aluh kéto. Ya sing sangkana bapakné jodoh cang masa selat 2 kilo ada cang to. Adi cang bapakné jelas tepuk cang. Apa ngawénang jelas tepuk cang? Apa ngawénang? Pang berek ada cang sing pemedek dini bapakné. Menyén kadén ada cang batu nyodoh. Di suban pak cang. Oh. Jadi mau perawatan ya. Ternyata wayah selem kulit pak. Mata buta. Mata putih né nah. Tapi sing masalah. Putihé kedas, selem niki nu. Nah, kangguang. Tapi tertarik tiang, Pak. Ya, jelas. Ané ngranang tertarik kumis Pak né kedak di muncuk né dogén. Meli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Mriki, Bos. Manis rayu-rayuan lo. Nah, nih, nah, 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 ini tuh. Nah, nah, lo kado-kado. Oh, sing, sing seken biasa, Mbak, biasa. Seken nih. Wah. Meneng-meneng dumun pos sandalné bagus saja nih. Iya. Tapi batisné sing mumah nih. Ah, selamatan lo. Abi, kedasan sandal kan batisné. Lo mau perawatan gini. Tapi yo, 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 ini, ini berjodoh. Nah, ini ya makan, ini yang ketahuan. Pak Bayu kan barang ini. Nah, sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Dedari sareng sami. Duaning bapak niki jodoh titiang, sané mangkin sapasira bakil HP kamera tolong foto di bos ya. Eh, mau foto ada bapak nih? Oh. Kenapa? Pre-wedding. Ya sudah, kon pre-wedding, jangan di Tegal, kon mulah barang sangit. Cocok. Ngodak kéné. Mrayu tiang ibu mapisan. Sabar, sabar, Pak. Karya sudah gedé, no. Gedé, yang berjalan, nah. Kemudian sekarang bangun tuh nyeleneh. Pasti berpikir bapak ini. Apa pikiran? Gancang gendingan itu pasti nyeleneh berpikir aja. Apa? Adi dua nyeleneh itu menggending. Di saja. Titiang pipi. Nah, jadi penyem. Ya, ya. Ternyata brengsek. Bang Berak karena namanya kalem. Ada yang mimpi ngajak ya. Gedéan dompét. Apa? Dompét gedé. Dompét isi rambutan. Apa? Rambutan. Dompét isi rambutan. Adi cang sing ngerti, ada udah dompét isi rambutan. Jangannya benarnya rambutannya kresek, waduh. Dompétnya pipis, apa maksudnya nih? Yén dompété urutné di jén. Udah bahasa aja ke samsot saja. Ternyata bebengalsan. Aduh, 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 aduh. Kéngkén kalau. Seneng kalau. Kéngkén. Aduh, mimik matana. Iya, apa? Tebing-tebing sarkaman. Pasti menafsu bapaknya. Jangan. Yang biasa nak bangun ke jalan. Yén biasané, Bu, koné bangun, kan jani dia liang kéngkén ya. Bangun ya, Mas, eh? Ya, cang bedik sing percaya. Asal cang bedik sing percaya, asal ada nak muani kéné sing mungkin. Karena cang nawang nak muani kéné, nuk-nuk kéné paling sing cang ngeden, Ratu Manggis, pemenangan capung bangkok. Apa artinya? Saja barangnya kencang cara linggih sakéwala tondén goyang, sepuluh kilo. Masih kawan? Kuning di body kenapa? Jaja satu, jaja uli, tiang pulung kakén beli. Jaja satu, jaja uli, tiang pulung kakén beli. Tuh. Nih, nih, baru nak pulung GR dan adéna besekan tiang butuh gén ragané. Butuh gén beli. Butuh tumbén tiang buka kéné. Rasa butuh kéné nak wangi. Kadi rasa jadi cinta mati. Sing bisa goyang nang gedé. Artinya kéné. Goyang. Yang pertama nak mumet kéné kan gitu kan. Udah kita, udah kita. Pang sing ada. Pokoknya, kéné caranya pang bagus goyangnya. Bilang kita mampu ada. Datang masih ada. Oke, oke, oke. Ah. Ayo, ayo, sik. Ini aku dulu, ayo, Pak. Nah, ternyata nih, nak ning sini ngelajua seni aja lah. Padahal sengaja nak nulungin di piano. Jadi gini caranya. Bapak pasti bisa ngigel. Yén Pak barang ngigel, tiang, taler Yamaha, ke lemah, hadiah gratis spesial. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wah, Pak, Pak. Wah, Pak. Hah? Hotel bintang lima. Di Purun Rajapati. Eh, jangan ngigel. Pak, pemimpin, ya, joget. Jadi, ya, jangan ngigel, Pak, apa tawangnya? Masih dua ngigel. Kira, Pak. Kira, Pak. Maka sore ngiping kan mau kena ke makan nih, Pak. Oh, kita tahu. Ih, brengsek, siapa gitu ini? Ya, sing di mana di pojok main kan lagi. Abis, ya, sing abis pikir, Pak. Pak, itu ngoyo. Mara Pak Jemako kéné majalan. Dia berpikir, "Beda aja kepungkat, Pak." Iya, ternyata baru Pak Ibe adanya cak siap beda tadi. Oh, meninggal sing. Sama ngigel airport, lu. Jadi, penulisan kawan. Ah, cocok sekali sih, pemimpin kena ini, enggak. Ah, sing enggak, enggak. Bemani, bemani, inget dong, susut aja sih. Aduh, gitu. Ah, itu sandalnya lagi, ada semau. aja nih. Apa, Ibu? Bang berek ada cang bayu kawe mara. Mara trek-trekang dong. Mai na, Pak, mai, Pak, ayo, ayo. Ampura, Bu. Tiang gelem-gelem, ah. Eh, masa gelem itu sehat, nah? Gelem. Gelem, engkén? Asam urat kumat. Kenapa? Engkén sing ngidang, sing. Dalam. Niki. Tapi penyungkané. Oh, nere mati. Nah, niki nah, niki nah. Nah, gambar-gambaran niki mah. Oh, ya. Nah, ada pengibing cager nih, dah. Pengibing cager nih. Ya, dah. Ada berangkat tadi di mokohan tadi, ini, nah. Nih, nih, ada dua nih, ada. Mana sih? Nih, nih, angkat sing yang igal, sing idang bangun. Sing idang bangun. Ah, mriki nih, Gus. Nah, ini mari, baik. Sini baru nak bagus genjing ada nih, nih. Oh. Ah, jaga jarak, nah. Ada jaga jarak? Nyanan bakat teteh, as, kurang. Aja, jangan hobi itu. Pasti sih, kayak kena titisan, ya. Aduh, dari bawah gitu. Nah, tetap apa, kayak kita nang baju, kita warna. Oh, pantes nyak bangun.